Pikir lu nye, kurangnya banyak nandak tu lah. Awak nandak loh. Awak pun yang paling coga kono pia. Asal nu pia tahu, awak kok kini kok sedang mencalonkan kono pia. Kok lagi bisa keduduk di tahun kok? Duduk di mana? Duduk di hati nu pia. Anyang elak lagi. Alang kanan yang Situ ambui-ambui nama itu mah. Awak ke dalam buang. Awak suka shopping. Kalau Nio ni jawab, abak bawa apa-apa ya deh. jadi apa nih nu pia? Balian awak pensi. Atu baju second di Bukit Tinggi. Alah tu. Oh gila, hati ala gila. Lain kamu baru matang dong. Oi karo, jangan mengadu juo. Usah marayu, den tak kau mau. Oh ya sayang bagi kita diam. Usah tahan sentiang. Beko dan gue maman jadi diam. Oi udah kata kepala sulah. Usah malarah, den bae jabat tu, mencampur tu. Dia sayang nan banyak kutu. Malam dia rancak, siang bantu hantu. Udah sayang, nan baik doang gadang. Kok sabana sayang, buang lah tabang. Oh ya dia sayang bagi kita diam. Usah tahan sentiang. Beko dan gue maman jadi diam. Oi udah kata kepala sulah. Usah marah, dan baik jabat tu, mencampur tu. Sabanaan anu pia. Awak ko baduo lah cocok mo. Umpamo kang tuik juli yue, nu pia tekan tuik, ambo mali yue. Ibaraian bungo aja kumbang, awak bungo udah kumbang cie. Iyo, saumpamo Tarzan kita ko baduo mo. Udah Tarzanyo, nu pia baruaknyo. Ah kalau mau itu kecil udah. Ayolah kita ambuan lain. Apa yang kita ambuan?